кидал рихьананиги ГӀусман-хӀажияс, ХӀажиясул махӀандил бицичӀеб заман букӀунаро. Дица удирго мисал бачунеб буго цо жоялъул. Ле, гьадинила, лейлан дица гьесда абуна, ле, дир мутагӀалим, лел абун дуца лъида, вац, абулеб буго? Гьес дида абулеб буго, йойил абунищилаха дуда абилебилан. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, жакъа гьаб бицине бокьун буго мугӀалимасул, жинда гӀелму малъарав гӀелмуялъул устарасул адаб гьабиялда тӀасан цо дагьал рагӀаби абизе бокьун буго. Гьеб абиялдасан мурадги буго, диналъул вацал, мутагӀалимзаби, мугӀалимасул адаб нилъеца гьабизе ккей, эбел-имсул гьабулеб гӀадин, гьел рокьи, гьезда нахърилълъин, гӀелму щвезе бокьанани, гӀелмуялъул адаб гьабизе ккей, гьелда бан цо дагьал рагӀаби абила, иншаллагьу рахӀман. Жинда Аллагь гурхӀаяв, жиндир Аллагьас мунагьал чураяв ГӀасаса МухӀаммадица кидаго суткаялда жаниб 10 нухалъниги жиндир гӀелмуялъул устар ХӀажиясул МухӀаммадил бицунаан. Жиндир имсухъ жинца гӀелму цӀалун букӀананиги, жиндир имсудаса цӀикӀкӀун ХӀажиясул МухӀаммадил бицен букӀунаан. ХӀажиясул МухӀаммад, къуддиса сирругьу, жив унтараб заманаялъ, ахиралде жив щолев вукӀин жинда лъараб мехалъ, гьес абулеб буго ГӀасаса МухӀаммадида: «Ле, МухӀаммад, жиндир рекӀелъ къан хутӀулеб буго ГӀусман-хӀажиясул гӀелму ахаде щвечӀого хутӀи. Жинца дуда малъараб куцалъ берцинго дуца ГӀусман-хӀажиясда гӀелмуги малъе, гьесул гӀелмуги рагӀалде баче. Жинца дуда, МухӀаммад, лъалелда лъалелаги абуна, лъаларелда лъаларелаги абуна, жинда нуж тӀаса лъугьайлаги абун ХӀажиясул МухӀаммадица, къуддиса сирругьу». ХӀажиясул МухӀаммадица кидаго бицунаанилан абулаан ГӀасаса МухӀаммадица, жиндир гӀелмуялъул устарзабазулха, жинда гӀелму малъарал чагӀиязулги кидаго гьес бицунаанила. Гьанже унтун рагӀалде вакӀарун вугеб мехалъ, ГӀасаса МухӀаммадицаги ГӀусман-хӀажиясги ХӀажиясул МухӀаммад, къуддиса сирругьу, гъосул лъимал, гъосул яцалъул лъимал, гъосул гӀагарлъиялъул чи щивниги гъосда аскӀов къазе течӀила. Гъоси цеве чӀун хъулухъ гьабунха. Ва унтараб мехалъ гъосул цо бетӀер хъатиниб рекъезабун ккураб мехалъ гъоси цо дагьаб пигьалъулеб букӀанила, унтун моцӀигӀан заман гӀезегӀан захӀмат ккуйбанила гъос. Гъос абунила жодода, абулаан ГӀаса МухӀаммадица, балагьил гьабураб жони батулеб букӀун бугилан абунха. Кутакалда жододаса разиго анила ХӀажиясул МухӀаммадилан абун бицулаан ГӀасаса МухӀаммадица. Гьединго ГӀусман-хӀажиясги гьанжеги бицуна. Кида дандчӀвананиги, кидал рихьананиги ГӀусман-хӀажияс, ХӀажиясул МухӀаммадил бицичӀеб заман букӀунаро. Гьеб жо буго жинда гӀелму малъарав устарасул адаб гьаби. ГӀасаса МухӀаммадил эмен Квехъо МухӀаммадица, Аллагьас жиндир мунагьал чураги, гьес абулаан, ХӀажиясул МухӀаммадилан абун вукӀана ГӀаса кӀудияв гӀалимчи. Дибирасул МухӀаммадицаги жакъа жив кӀодо гьавулев вукӀарав ХӀажиясул Дибирилан абулев чиха, ХӀажиясул Дибирасул МухӀаммадилан абулев чи вуго гьев. Гьесул кутакалда бицунаан ГӀаса МухӀаммадил имсуцайха. Гьев вукӀичӀани жинди гӀелму щвелаандайила. Гьес жив колохъе унеб мехалъ, колохъе цадахъ вачунаанила. Росулъ вугеб мехалъ, хадув чи витӀунги ахӀулаанила абун гьесул кидаго бицун, гьесул адабалда, гьес жинда гӀелму малъараб куцалъул бицунаан. ГӀасаса МухӀаммадил имсуца абулаан, жиндир эмен ХӀасан-МахӀанил кӀудияв эменха жагьил чи вукӀанила, васда цӀарги МухӀаммад букӀанила. Гъос, гьитӀинав чи вугеб мехалъ кидаго цӀалдизавун гурони толарого, гъов нижер кӀудияв инсуца, ХӀасан-МахӀанил инсуца абулаан, жив рокъов вачӀиналде хун гӀеватулеани гьав эменилан кколаанила жинда. Хадуб кӀодолъараб мехалъ, кигӀан кӀудияв жагьил чи вукӀананиги, жиндир инсуца жинда аскӀоб гьабун тараб лъикӀлъи бихьулищ? Жив ХӀажиясул МухӀаммад эберасухъеги витӀун, жив гӀелму цӀаларав гӀалимчи вахъинавилан абун, кидаго эменги, кидаго ХӀажиясул МухӀаммад эберги, гьев Квеху МухӀаммадица, ХӀасан-МахӀанил инсуца гьесги рехсолаан. Гьеб гӀелмуялъул, жиндир гӀелмуялъул устарха. Гьанже, диналъул вацал, гьоб ХӀасан МухӀаммадихъан гӀелму цӀаларал чи ГӀусман-ХӀажиясги ГӀабдулгъафур МухӀаммадицаги ХӀасан-МахӀанил гьабулев вукӀараб адаб бихьараб мехалъ, дун гьитӀинав чияс гӀажаиблъи гьабулаан, балагье дир инсул гьаз гьабулев вугев адаб балагьилан абунха. Аскор ругеб мехалъги, рикӀкӀад ругеб мехалъги, гӀадамазда бицунги батулаан, гьав ХӀасан МахӀаница жидеда гӀелму малъараб куцалъулги. Цо ГӀусман-ХӀажиясул кагъат бихьана дида, гӀарабалъ хъваравха, ХӀасан МахӀаниде гьадин хъвалев гъосхъаб: «إلى أستاذي وسندي ومونس قلبي». Жиндир устарасухъейила, жиндир мугъчӀвайлъун вугев чиясухъейила, «ومونس قلبي», жиндир рекӀел гъелъун вугев ГӀасаса МухӀаммадихъе: «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи», – илан абун. Гьеб гӀелму, диналъул вацал, устарасул, жинда гӀелму малъурав устарасул адаб гьабичӀого щолеб жо букӀун гьечӀо гьеб. Ов ГӀабдулгъафурил МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, ГӀасаса МухӀаммад эмен хвараб мехалъ, бакълъухъа тӀасан моцӀида жаниб цо нухалъ, лъагӀалил гӀидалъул къоязда цеве ГӀасавеги вачӀун, ГӀасаса МухӀаммадил хабатӀеги ун, дова тӀасан лъиданиги абичӀого, нижер дуе рокъовеги ваккичӀого, гӀадамаца абулаан, жакъаги ГӀабдулгъафурил МухӀаммад вачӀун кӀанилаха ГӀасаса МухӀаммадил хабатӀелан абун. Нужер инсул хабатӀеги вачӀун, ГӀабдулгъафурил МухӀаммад анилан абун, абулаан гӀадамацаха. Гьеле гьединаб адаб, цоги цо гьадинаб жоха, цо ГӀусман ХӀажиги ГӀабдулгъафурил МухӀаммадги ругеб мехалъ, цо чиясе гьабизе кколеб гӀаданлъи букӀинарищ? Мисал, нижецаха, нижеца гъов чиясе гьабизе кколеб жо, ГӀабдулгъафурил МухӀаммадица абун батана гъов чиясда, тӀокӀа нужеца гьел ГӀаса МухӀаммадил лъималазда щибниги жо абуге, жинца тӀубазе буго нужер гьеб ишилан абунха. Нижер адаб гьабун гуроха, ГӀаса жиндир устарасул адаб гьабун. Гьеле гьеб тадбир-низамалда букӀана, диналъул вацал, цебе гӀелму цӀаларал чагӀи жидер устарзабазул адабха. СагӀид Апандияс, къуддиса сирругьу, кидаго бицунарищ, жинда жо малъарав Патал ХӀажийила, Якъуб ХӀажийила, жиндир гӀелмуялъул устарзабилан абун, кидаго СагӀид Апандияс гьезул щибаб данделъиялдаги, жиндиес гӀелму кьолеб букӀараб куцалъулги, мутагӀилзабазе вагӀза-хабаралъулги кидаго жинда гӀелму малъарал жиндир гӀелмуялъул устарзабазул, къуддиса сирругьу, СагӀид Апандиясги цӀа гӀемер бицунеб букӀана. ХӀасан Апандиясда рилълъанани, диналъул вацал, ХӀасан Апандияс ШагӀбанил МухӀаммадил хъварал гӀемерал кагътал руго. ГӀабдурахӀман ХӀажиясул вацгӀал, Жабраил Апандиясул мурид, ХӀасан устарасул гӀелмуялъул устар, Ибрагьим дибирасул хъварал руго, Къади Ибрагьимил гьоори. Гьевги веццун, гьес жодода гӀелму малъиялъулги бицун, ХӀасан Апандиясулги буго цӀа гӀемераб хъвараб жоха. ШагӀбанил МухӀаммадил хъварабги, гьесул хӀакъалъулъ хъварабги буго ХӀасан Апандияс жинди гӀелму щвеялъул. Дибирасул МухӀаммадил рилълъанани, Дибирасул МухӀаммадица, къуддиса сирругьу, гьев Ибрагьим дибирасул хӀакъалъулъ, имахал, кутакалда хъвалеб буго. Гьесда аскӀов живги, ХӀумайд устарги, МухӀаммад ГӀариф афандиги, гьесда аскӀор хьвадиялъул, жал гьоори чӀун рукӀиялъул, устарасул адабги гьабун, къахӀи чӀечӀого гьоорирги чӀун, Ибрагьим дибирасда аскӀов жоца гӀелму цӀалиялъул, гьесул гӀумруялъул, гьесул хӀалимлъиялъул, гьесул хӀеренлъиялъул, гьес жодода гӀелму малъараб куцалъул ХӀасан Апандияс Дибирасул МухӀаммадица цӀакъ хъвалеб буго, ХӀумайд-афандиги, МухӀаммад ГӀариф-афандиги, гьел киналго цадахъ Ибрагьим Дибирасухъ чӀахӀиялщинал чагӀи, нилъер районалда жал рукӀарал, Ибрагьим Дибирасухъ цӀаличӀев чи гьечӀо. Къади Ибрагьимил гьоори, жив гӀелмуялъе цӀалебалав, жив гӀелмуялъе цеве ккарав, Аллагьас жиндир жодор хабада нур базабеял. Гъов ГӀабдужалил афандияс, къуддиса сирругьу, кидаго бицуна жиндир гӀелмуялъул устар Кудалиса Рамазанил МахӀмудилан абун. Дидаги лъалаан гьев, ГӀусман-хӀажиги, ГӀасаса МухӀаммадги гьесул гьенир рукъалъги рукӀарал руго гӀелму цӀалулеб мехалъ ХӀажиясул МухӀаммадихъе унеб. Гьеб мехалъ Сталин авулалда, Атлан авулалда вукӀарав ЧӀохъа Халидихъе хьвадулел. Гьеб заманалъ гьенив вукӀарав чи вуго Рамазанил МухӀаммад, гьесулги кидаго бицуна ГӀабдужалил афандияс. АхӀмад афандияс, къуддиса сирругьу, жиндир гӀелмуялъул устарилан абун, дов Кокрекалса, дун мекъи ватичӀонани, ХӀасанил МухӀаммад вугилан ккола гъосда цӀар. Гъосухъе хьвадун, гъосул гӀагарлъиялъул щиб хӀал бугеб абун цӀехон, гъози къваригӀарабщинаб жо гьаб сагӀатги, жиндир гӀелмуялъул устарилан абун, гьезие къваригӀарабщинаб жо гьабулеб буго нилъер АхӀмад афандиясги, къуддиса сирругьу. Гъов Сиддикъил ГӀали-хӀажияс абулаан, рахӀимагьуллагь, цо кӀалъай ккараб бакӀалда, жиндир устар дарвишицадил абулаилан абун. Цо гъосухъе цо чиясда цадахъ щвелари цо вас. Гъов васас цӀар дарвиш букӀуна. Сиддикъил ГӀалица абулев, жиндир гӀелмуялъул устарасул цӀар бугила гьасдайилан абуха, дарвишилан абун. Гъоб гӀелму щвезе кканани, гъодин адабалдалъун гурони гӀелму щоларо, мутагӀалимзаби, жинда гӀелму малъулев чиясул адаб гьабун, гъов жиндаса кӀудиявлъун вихьун, гъодинаб къагӀидалъ гурони гӀелмуялъул цӀубайги тӀегьайги букӀун гьечӀо. Цоги гъоб адабалъулги буго дие гъоб бицине бокьараб жоха, жинда гӀелму малъарасулги. Эмен вукӀа гъов, инсул адаб гьабун бахъунаро лъималазда, гъов эменилан вуккунха. Эмен гуревги, мисалалъе, нижер эмен, эменги вукӀана, гӀелмуялъул устарги вукӀана. Дун нижер эмен унтарав чи вукӀана, гьитӀинав чи вукӀана дунгиха ХӀасан ХӀилмиги. Ниж ретӀел бахъун киданиги регарал чагӀи рукӀинчӀо, подушкагицин гьитӀинаб лъолаан, загӀипаб лъолаан хех гурор чӀизе, гъоб инсул астма букӀун гъосе, приступ бачӀараб мехалъ гъосе гьабизе кколел жал гьаризе данде ккелародайилан абун. Дун вукӀана 17 сон барав чи. Гьадаб нижер росулъ мажгит балеб мехалъ, къелереги ун, цӀулги хъухъан нахъ росу рачӀунев чи битӀун росда гъоркье щвараб мехалъ, гъоб нижер инсуда гъоб приступ бачӀана. Гъоб приступ бачӀарав гъов гӀакълуялъ унаан гъов. Гъоб укол гьабизе щвечӀунани, гьебмехалъ гъолъ гӀанкъизе рес букӀунаха, захӀмалъизе рес букӀунаха, Аллагьасул хӀукму гьечӀунани чи гӀанкъилищха? Гъоб жоялъ цӀакъ гӀакълуялъ ун гӀемераб заман балаан гъоб. Гьаб мехалъ дун гъоб щай бицунеб бугеб абунани, гъол лъималазегиха, цогиязеги рагӀарав чиясе гьаб жо адаблъун букӀинехъе эбел-инсул гьабизе кколеб. Дун векерана, гъой росулъ йигей медсестра, фельдшералъул гъой, гъолъ абуна, кӀул жиндихъ гьечӀила, укол гьабизе щибго жоги гьечӀила, амбулаториялда бугила, гьанже мун дуе векерайилаха амбулаториялде добаса доб босизе, абун ясги цадахъ йитӀана. Дуре рекерун щвараб мехалъ, дида доба нижеда кӀул батичӀо. КӀул батичӀеб мехалъ, гъоб дица гъоб кӀудияб метраги 20 сантиметраги борхалъиги бугеб, гӀеблъиги бугеб гъоб хӀукуматалъул гордазул цӀвер, бакьулъги кьабун гъоб цӀвер, хӀетӀеги кьабун дица бекана гъоб цӀвер. Гьагъаб цӀверги бекун, дир хӀатӀилъ къана гъоб, дир тӀар кедаби рукӀана, дир хӀетӀеги къотӀан, дица хӀатӀилъа къотӀун бахъун гъоб цӀверги гӀодор рехана, дун гъо гордохъа жани гъой жаниги лъугьун, дир мугъги хъарсана, мугъги къотӀана, гъоваса гъол дарабиги росун дун нахъе викӀанцӀун, гъоб укол гьабизе букӀине гъой векеранаха. Гьебмехалъ нижеца уколги гьабун, гъол лъавудеги вачӀана. Гъодин цоги, диналъул вацал, хӀежалда рукӀана ниж гъов, нижер эмен, дир гӀелмуялъул устар, кутакалда цадахъ чи къваригӀун чи вукӀана гъов. Кив унев вугони гъов хӀажатханалде анани, чури биххизе, гъов вачӀан кӀалтӀа чӀезе кколаан гъосе приступ бачӀанани, гъов квеш лъугьунев вукӀун гъосе гъоб хьвагӀизабизе кколаан, гъосул гъоб гьури гьабун, гьава гьабунха. Гьанже дун ГӀарафа магӀарда рукӀана ниж хӀежалда, цо чиги вилун вукӀана нижее цадахъ ругелха. Дун цо доб автобусалда ругел чагӀиязе, доб цӀорораб лъим букӀине, доб кӀудияб бетоналда жаниб рехизе цӀвер босе арав чи машиналда тӀаде вахун, гъоб машин гъов чияс газги кьун, гӀедегӀун хъамун бачине байбихьараб мехалъ, вагь, дунги анани, дунги виланани дов эмсуе цӀакъ квеш лъугьинагури добилан абун, гьагъаб 60 километралъ унеб машиналда тӀасалъур кӀанцӀан дун. Машиналъ хадуги вахъархъун дир хӀетӀегицин букӀана, анкьалъ тӀаде вахъине кӀолареб хӀисабалда чук-чук-чукӀун, врачасухъеги ун, гьеб тӀубараб хӀеж лъугӀизегӀан рекъезеги рекъана дун. Рекъулев вукӀан дун, хӀетӀеги сахлъичӀого гьорозеги гьорун. Гьаб жо щай бицунеб бугеб абунани, гьагъадин букӀана, диналъул вацал, гӀелмуялъул устарасулги, эбел-имсулги адабал. Гьанже эбел-имсуца букӀа, имагъал, гӀелмуялъул устарасехун букӀа, дирги дун тарав чиясулги адаб цӀакъ гьечӀого бугоха, диналъул вацал. ШугӀайб афандияс, къуддиса сирругьу, абулеб буго, жиндирго тӀехьалда хъвалеб буго ШугӀайб тӀабакъаталдаха, жиндир эмен цӀакъ хирияв чи вукӀанила жив. ГӀелмуги Идрисица, Идрисилав эмен вукӀасул Идрис хӀажи. Гьес малъанила жиндаги гӀелмуха. Эмен 6 сон бараб мехалъ байбихьанила, 4-5 сон бараб мехалъ жинда инсуца гӀелму малъизе. ГӀелмуялъул гӀезегӀан жо цӀалун вукӀанила инца эмен хвелалде. Эмен хвараб мехалъ, жинда кинабниги жо кӀочон танила, жив лъавудаса арав чи кине хутӀанила кӀиго моцӀалъ. ГӀакълуялде вачӀунарого, гьеб жо захӀмалъун гьитӀинав чиха. Гьанже гъов Давуд Къадилан абун бугил абун ккола дида гъоха, гъосул имсуца Идрис хӀажияс, гӀелму малъарав чияс, вачӀизеги вачӀун абулеб буго ШугӀайб афандиясда: «Ле, ШугӀайб, дур имсуца вачизеги вачун дидаги гӀелму малъана. Дица дур имсул хӀалги борхизе, дур имсуца дида малъара гӀадин, дица дудаги малъизе бугила гӀелмуилан», – абун. Гьединаб къагӀидалда гӀелму малъанила жинда жиндир имсул мутагӀалимасилан абун хъвалеб буго ШугӀайб афандияс. Къаддасаллагьу асрарагьум, киназулго Аллагьас рухӀ бацӀцӀад гьабеги. Гьанже, диналъул вацал, жинда гӀелмуги малъун, 5-6 соналъ жиндир гӀелмуги цӀаларав, жиндир мугӀалимил абулев чиясе къварилъи кка, гӀатӀилъи букӀа, гӀид букӀа, байрам букӀа, цониги я мутагӀалимасда гьеб жо я баркизе, я гьесул цевесав чи хвараб мехалъ зигара гьабизе, я гьесул регьин, мавлид, яс росасе кье, васасе чӀужуя чи батани, гьелъулъ гӀахьаллъи. Жеги хӀатта гъо жиндир мугӀалимасул телефонцин гьечӀо гъосухъ. Гьаб жо щай нилъеда жаниб бижун бугеб? Гъоб гӀелмуялъул нилъее гъолдалъун баракат букӀине бугищ? Жеги гьанже цо-цо жидее гӀелму щварал чагӀияца абулеб буго, жив досухъ цӀалана, жив гьасухъ цӀаланайилан абун, гъов цӀаларав чиясдехун щибниги гъосул сухӀбат гьалмагълъиги гьечӀо. Гъов жинца дарс босичӀесдаги гӀунтӀизабулеб буго, жив досухъ цӀаланилан абун. Цо мутагӀалимас хъвалеб бакӀалда хъвалеб буго, жив гьасухъ цӀалана, досухъ цӀаланилан абун. Гъосул гъо мугӀалимилан гъос абулев чияс гьикъараб мехалъ гъос абулеб буго: «Ва гьав духъ цӀаланилан хъвалеб буго гьав пуланав чиясилан», – абун. Гъос абулеб: «Жиндалъан жинца гьесие гӀелму цӀаличӀилан», – абунха. Ва я гъо цӀалун батанани, я гъосдехун цогидаб лъикӀаб квешаб ургъел бикьи батаниги, гъосдехун гьудул-гьалмагълъи батаниги, гъов жоялдаса щайха рикӀкӀалъулел, диналъул вацал. Гьеб жо буго нилъер мутагӀалимзабазул, нилъеца гӀелмуялъул адаб гьабунгутӀи. ГӀали асхӀабас гурищ абураб: «Жинда цо хӀарп гӀелму малъарав чиясул лагъ вуго жив, цо хӀарп малъарав чиясул. Бокьани гьес жив виче, бокьани жиндиго те, бокьани гьес жив чӀобого кье». Гьеб гурищ ГӀали асхӀабас абулеб буго, каррамаллагьу важгьагьу. Гьедин гьебги букӀараб буго, нилъеца щай нилъеда гӀелму малъарал чагӀи нилъеда кӀочон толеб? Гьелдалъун букӀине бугищ баракатги, гьелдалъун букӀине бугищ пайдаги? Жакъа жодор гӀумру тадрисалда арал чагӀиязул, жододасан гӀелму тӀибитӀун арал чагӀи, щай ва дидаги дун таравги мутагӀалимасда гъол чагӀи кӀочон толей? Гьеб жоялда нилъ кантӀи, нилъер ахир мекъи ккезе буго, диналъул вацал. Гьедин гьечӀонани гьеб нилъелалъул баракат букӀунарелъулха. Дица дирго мисал бачунеб буго цо жоялъул, дица гъов чиясул цӀар абизеги дун сунцаниги нахъе чӀвалеб жо гьечӀоха. Дица дихъе кӀалъалев вуго, цо лъаб-ункъо соналъ дихъги цӀаларав, дун мадрасалда дарс кьолев вугеб мехалъ, ункъони соналъ дица гӀелмуги малъарав цо дидаса 10 соналъ гьитӀинав дир мутагӀалим дихъе кӀалъалев, гъос дида абулев вуго, гъоси къваригӀараб жо букӀана гъоб. Лейла гьадин букӀине кколила, лей гьадинила, Лейла, дица гъосда абуна, ле, дир мутагӀалим, лел абун дуца лъида, вац, абулеб бугеб? Гъос дида абулеб буго, йойил абунищилаха дуда абилебилан. Гьеб жо гьев чияс абулеб буго, жинда гӀелмуги малъарав, жиндаса 10 соналъги кӀудияв чиясда. Гьебищ гьесул гӀелмуялъул адаб? Гьебищ гьесул жиндир мугӀалимасдехун бугеб сухӀбат, гьалмагълъи? Гьеб жо, гьеб кинаб жо, гьеб жо сунда борцунеб? Гьеб жо шаригӀатищ? Гьеб жо динищ? Гьеб жо щиб абулеб, диналъул вацал? Гьеле гьелде бачӀун, гьедин ккун бугоха. Гьедин ккечӀого букӀине, нилъ кантӀизе рукӀине бицунеб жо буго гьаб, диналъул вацал. Гъоб Асаса МахӀанца абулаан, гъоб ХӀажияс МахӀанца къуддиса сирругьу абулаанила, кидаго гъоб ХӀариколоса МахӀандил бицунаанила гъосха. Гъоб ХӀариколоса МахӀанд вукӀана кӀудияв гӀалимчи. ХӀасан афандияс жиндие гӀелмуялъе изну кьурав чи, тӀарикъаталъул жив цеве ккарав чи, ХӀажияс МахӀанце кидаго бицен гьабулаанила гъосул. Гьеле гьеб жо буго, диналъул вацал, мугӀалимасдаги мутагӀалимасдаги гьоркьоб букӀине къваригӀараб жо. Гъос адабги цӀунизе мутагӀалимас, гъос хӀурматги гьабизе. Жакъа балагьеха, дида гӀелму малъарав мугӀалимасул, дида гьесул гӀумруялъулищ лъалеб бугеб? Дун гьесул гӀумруялда хадуб хал ккунищ бугев? Дун гьев унтун вугищанищ цӀехолеб бугеб? Гьесул щиб ахӀвал бугищ цӀехолеб бугеб? Доб заманалъ гӀемерал цоцахъе хъварал кагътал руго диналъул вацаца. Гьебмехалъ гӀелмуялъул мушарикзабаца, цадахъ цӀалулел рукӀарал чагӀаца хъвалеб буго, диб бокьина кагътазда дур ахӀвал-хӀал лъазе. Диб бокьина нужер тӀаса арабищ бугеб, тӀаде рачӀаралищ бугеб, дун вуго нуж рохиялдалъун рохулел, мун пашманлъиялдалъун пашманлъулев чилан абун, хъвалеб буго цоцазда цадахъ рукӀарал мушарикзабазде. Жакъа гӀелмуялъул устар вихьараб мехалъ доваса цеве унев, цадахъ цӀалулев чи вихьараб мехалъ квер бачунарев, гьеб жо сундалъун бижараб жо гьеб? Нижер инсуца хъвалеб буго ГӀасаса МахӀанца, жиндирго инсухъе, жиндирго гӀелмуялъул устарасухъе. ГӀемерал кагътал дургели цӀалулев вугеб мехалъ гъос хъвалеб буго, ракъиги хӀехьолеб буго эмен, къечги хӀехьолеб буго эмен, захӀмалъиги хӀехьолеб буго, рикӀкӀалъиги хӀехьолеб буго, кодоб гӀарацги гьечӀо, кваназе гьазул жамагӀатал жодой цо-цо жо бачӀуна, росулъ кӀудияб росу буго дургели, мавлидалдеги рачуна, гьениса хутӀарабги кьола жодой. Сундуе гӀоло гьаб баччулеб бугелги хъвалеб буго гъос, жинца гьаб баччулеб буго жиндир эмен, жиндир гӀелмуялъул устар, дица гьаб баччулеб буго жиндир гӀумру жагьиллъиялъулъ, жагьлуялъулъ инчӀо букӀине. Амма хъайил гьединаб букӀанаха нилъер умумузул, щай нилъер умумулги, нилъер гӀелмуялъул устарзабиги, нилъер цересел чагӀиги, нилъер мисаллъун нахърилълъине рукӀин ругелъулха, гъоз гъодинаб тадбир-низам цӀунун бугоха. ГӀабдурахӀман ХӀажияс, къуддиса сирругьу, Муслимил ГӀурадияс, гьебмехалъ доб ШугӀайб афандияс Къалаидул Жавагьирил АгӀжамалда ахиралда хъван бугеб Дагъистаналда рахъарал гӀалимзабазул цӀаразда гьоркьор рехсон вуго ва нафсалда цӀакъ малъарав дов ХӀумайдил ГӀасавилан абун, дов ГьитӀинав МухӀаммад Дибирилан абун дос, Муслим ГӀурадияс досда абулеб буго, гӀелмуги дуе щвана, ГӀабдурахӀман ХӀажи. ГӀабдурахӀман, гьанже дуца ЦӀоралда ругел устарзаби руго, гьезухъе хьвадун, гьездасан тӀарикъат босилан абун. гъол жинда гӀелму малъарал чагӀиязул гъозда нахъги рилълъун, тӀалаб гьабураб букӀана ГӀабдурахӀман ХӀажиясул тӀарикъат. Гьелеб жо буго, диналъул вацал, гӀелму. Гьебмехалъ гӀелмуялъул адаб гьабизе ккола, гӀелму цӀакъ жиб чӀухӀараб жо буго, адабги гьабичӀунани гӀелмуялъулги. Гьебмехалъ тӀехьалъулги кутакалда адаб гьабулеб букӀана цебе. Адаб гьабичӀогойилан абун, мугӀалимас кутакалда тагӀзир кьабун хӀинкъи кьолеб букӀана мутагӀалимасе. Гьеб тӀехьалъулги, гьебмехалъ мугӀалимасулги, мутагӀалимасулги кутакалда адаб букӀана. Гьанжеги, диналъул вацал, нилъее гьаб жо мутагӀалимазе насихӀат буго, жинда гӀелму малъарав чи кӀодо гьаве, жинди дуниялалъулги талихӀ, ахираталъулги талихӀ жинди букӀине бокьун батани. Гьедин гьабун батараб буго нилъеда чӀахӀиял чагӀазги, гӀалимзабацаги, шайихзабацаги, вализабацаги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал, нилъеда гӀелму малъарал чагӀазул адаб гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.